A mí la gente que no tiene una relación sana y amable con la naturaleza, con los animales domésticos, silvestres, me causa la mayor sospecha. O sea, creo que son malas personas, lo digo abiertamente. Así que si usted me está viendo y no le gustan los animales, Desconfío. desconfío de usted. Es que se lo digo yo estoy de acuerdo, honestamente. José. O sea, Yo estoy de acuerdo. perdón Estoy que de lo acuerdo, diga, José, a lo mejor contigo. estoy siendo muy políticamente incorrecto, pero si alguien a mí me dice, el otro Sí. día estaba yo en una comida, qué sé yo, y alguien dice, a mí no me gustan los animales domésticos, me paré y dije yo, no, aquí no hay nada que hacer.